All Rohingya Media Group or member an, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor muhtaram, mor izzotdar bái, bála asó buli acá gorí, alhamdulillah. Ar bála táibolla buli dua gorí. Yar baade yián uggwá maincór foto loiyóre nizottú kessú Bamis leká loiyóre hóbor uthí diya. Yián ekkán muhim hóbor hísabe añí onorare baiththá gorí buzái di, zará Bamis no buzó. Ar zará Bamis buzó, itará eçé lamba gorí likí, onorá buzí faribá. Eçé bottu headline maze leké de, Pangking Simaicá hoiyóre de asé, Naingenza Sizai Kapia hoó de asé, yián dibolla buliyóre, 3.4 kuthi maincóre de asé, Naingenza Sizai Kapia dibar asé, en hoiyóre bottu headline maze likké. Yar baade nizottú leké de, Naypyidaw, November or 11 tarík, 2021 tarík óiye de, buijjó niya? BOM, KTBOM or torfóttu hotá yián likké yián hoó de. Yar baade nizottú leké de, Naingenza alum mani zeduggún decóitta asé, ítara de asé furafuri decóitta bonibólla. Ítarare furafuri decóitta banaibólla. Pangking Simaicá hoó de nam diyóre, Naingenza Sizai Kapia dibolla buliyóre, zibá immigration or de asé, Pirandu Uinji asé, zibár nam U King Yi hoó de híbaye November or goto 10 taríkor din Naypyidaw maze akbari nam maze ókkol loi dola óiye de eçé hoiyé en hoó de. Buzón né? Hotá yián hone hoiyé de? Ehón hotá hoiyé de yián de asé Pangking Simaicár nam loiyóre 3.4 kuthi maincóre de asé Naingenza Sizai Kapia dibolla buli U King Yi hoó de híbaye de asé hoiyé de en hoiyóre hoó de. Toi nizottú de asé aró lamba gorí likké, har har zobanor maze hodún hodún maincóre de asé Naingenza Sizai Kapia diye híin ó likké de asé, ehón ehón in de asé hara hari diya forer, in ó eçé lamba gorí likké, ebbere ahérit zaiyóre hoór goi de hondilla. Manúic decóitta ókkolore de asé, decóitta banaibólla buli, decóitta banaibólla, decóitta bonibólla buli, furafuri decóitta bonibólla buli, in kella gorédde hoi faro né? Age zaiyóre bút óile, bút goille, bút di fara fán. Buzón niya? Manúic ene decóitta boniyóre bút di fara fán. Yiánor maze beci ekká lamba dhoóñr siyasot, lamba siyasot asé, saiyé mele thík ókkol plan ina. Ehón decóitta banadde Naingenza Sizai Kapia in dedde kella hoi faro né edu maincóre. Age zaiyóre bút goille ítara decóitta boniyóre kanuni bút di fara fán. Buzón né? In gorédde hone military ókkole. Tóile yiánor maze ekká lamba siyasot asé, eçé hono Rohingyar hono nam nai. Hotá buijjó né? Rohingyar hono nam nai. Ziín de asé military under e manúic ókkol asé. Ziíne military ókkolore bút dibo. Endilla endilla maincóre ítara sai zaiyóre Naingenza Sizai Kapia dibo. Duniyare fúnaite ki hoibo? Ítara de asé e decóitta Sizai Kapia dóijje de manúic, in e decóitta manúic, ítarattu añí bút loi de, héçe maincé de asé oinno oinno, ziín de asé bút dibar kabel no, ziíne Naingenza Sizai Kapia no fa, ítara bút di no faribo, ítara bút dileyó, in de asé bút gair kanuni óibo. En hoi yiánore cancel goráibolla, hotá gom gorí buijjó, yiánore cancel goráibolla. Ítarar ektiyari manúic, ítarare military ye Naingenza Sizai Kapia in dibolla, 3.4 kuthi maincóre de asé, Naingenza Sizai Kapia dibolla, ítara de asé, ei Pangking Simaicá hoiyóre de asé nam di, yián ham yián gorédde. Hotá bái ende buijjó né ebar, yián military ókkolor salaki, killing kacce lule hukumot, ei zalem military ókkolor zalemana horkot in. Buijjó né? Bái ende buzó fán abbar hoór, in maincóre de asé, Pangking Simaicá hoiyóre de asé, Naingenza Sizai Kapia hoiyóre, dibolla hoór military ókkol under e. Buzó né? In de asé, bút di faribolla age zaiyóre bút óibo de, maze kanuni bút dibolla en hoiyóre gorédde in. Kanuni bút dibolla Naingenza Sizai Kapia dibo de in hare hoi faron né, military under e manúic ziín asé, military under e party ókkol ziín asé, ítarar maincóre card in dibo de. Eçé Rohingyar hono nam nicán udda nai. Óito fare Mogore yó dibo, kella Mog de asé military rikka. Hotá buzón né? Age ítara goldi sáñte dhoóñr sáñsore bút dil de. In lamba kahani ke no zair añí. Te ehón military ye Mogor bút ó de asé mukammal bábe faibo de yián dehá zar. Buzón né? Tóile ítarare Sizai Kapia, Naingenza Sizai Kapia hoi dibo de yián. E decóitta boni, kanuni e decóitta boni, bút dibar kabel boni, bút di aibo de yá. Buzó né? Hín har under e, military under e. Yar baade ziín bút dibo, Sizai Kapia yián sára, Naingenza Sizai Kapia yián sára ze bút dibo, zare bút dibo, in de asé cancel goráibo de yián. Ítarar cóitinna plan yiánottú dehá za, buzá za. Hotá buijjó né? Ze age zaiyóre bút óile buzá zaibo, ítara yá zuri din plan gorér. Yá lóti ítara de asé killing kacce lule gorí gorédde yián, sobut de yián. Mui onorare dehái diyum de. Ekkán Burmese news bicí lamba gorí leikké, añára Rohingya koumolla zená niki important, hás gorí nan onorare muúntu buzái diyum, hás gorí onora fúni zaiba buli acá gorír. Toi yiánor leikké de Yekhain Beni zená niki Mongdo cóor asé, Mongdo cóoror uttore November or 9 tarikor din Bormar military loi edde mane ki er mazé larái soli baade, larái soli baade ítara duniyar mane ki, duniyar bútore anbon bari aiccé noiyóre, mane ki er hotá hoibar zimmadar ziba niki Kaintuka asé, Kaintukaye November or 11 tarikor din, azinna mane ki RFA re hoiyé no leikké. Yar baade aró nisottú leikké November or 11 tarikor din, Mongdor uttore zená niki Mingkamon fara asé, Mingkamon fara Ngarainchong fara mazé, 1 gonta foijjonto mane ki gulir abas fúinne buli hoiyóre farailla ókkole hoiyé no leikké, 1 gonta lóti gulir abas mane ki fúna giyé no ere leikké, ina zen ók, Ye Khant Thadoh zibá asé, e torfóttu hotá hoibar ejazot asé, zibá niki U Khaing Thukha zibá asé, íbaye hoiyé dé, mane ki íba 11 tarikor din zibá soillé, larái íba añárar loi soillé dé no. Íba oinno dhai loiyóre, mane ki soillé dé larái íba, íba añárar loi soillé dé no 11 tarikor din. Zenno niki 9 tarikor din soillé, faru uggwá, murar uggwá soillé íba, e loi soillé dé ói 9 tarikor din. Zenno niki 11 tarikor din goijjé, mane ki 11 tarik, 10 tarik íba, mane ki íba añárar loi goijjé dé no. Har torfóttu hoódde, e torfóttu hoódde. Tahar zen ók, yar nisottú aró leikké dé, Novemboror 9 tarikor din, mane ki Novemboror 9 tarikor din, mane ki Mondor uttore, zibá niki Reno Ngata farar mazé, Danga Mailo farar uore óiye dé íba, mane ki Ye Khant Thadoh loi óiye dé en horuwa. Nga Mai dure asé dé, No Ngata farar da, Reno Ngata fara loi 5 mail dure asé dé, e farar uore óiye dé íba mane ki hás gorí e loi óiye dé en hoi leikké. 9 tarikor mazé zibá niki larái óiye ere Mondor uttore íba, farar uore óiye dé íba mane ki 5 mail, zenno niki Reno Ngata fara loi 5 mail dure asé dé, farar uore óiye dé íba mane ki e loi óiye dé en hoiyóre, mane ki hás gorí leikké. Yar baade aró nisottú leikké dé, Bormar militarir hotá hoibar ejazot asé dé, zibá niki U Zaw Min Tun asé, Zaw Min Tunge hoiyé dé, mane ki 11 tarikot zibá mane ki larái óiye, íba e loi óiye dé no, 10 tarik, 11 tarik íba hás gorí ARSA zibá asé, Novemboror 10 tarik, 11 tarik zibá larái óiye, íba ham ARSA loi óiye dé, íba e loi óiye dé no en hoi leikké. Yar baade aró leikké dé, Ye Khaing Beni zenno niki military ókkol loi Bormar mane ki zalem ókkol loire maramari tiya gorai fellil dé, netton nessem mazé maramari tiya gorai fellil, ek bosór fán tiya gorai baade abar aijja noya gorí ekbar foila cúrur bar maramari óiye dé 9 tarikor mazé. En hoiyóre mane ki leikké, e loiyóre mane ki Bormar military loi ek bosór fán larái no gorí baade abar foilar bar 9 tarikor din larái foilar bar cúru óiye dé en hoiyóre hás gorí leikké. Toi inottú arekkán hotá hoito mone hoódde ki hoilé, mane ki zenno niki 11 tarik, 10 tarik zibá larái óiye, hás gorí íba añárar zenne niki koumor hodin dalal hoó, hodin mane ki munafek, añárar mane ki Arobi hotát munafek hoó dé, hás gorí munafek zará asé, tará hoódde íba mane ki íba ARSA loi óiye dé no, íba oinno, íba e loi óiye dé, íba ARSA loi óiye dé no, ARSA ere nai. E no, endilla, endilla hodin maincóre confuse ot fela dé endilla hodin hotá hoil hás gorí. Tohón Bormar militarir hotá hoibar zimma zibá asé, íte hoódde, Zaw Min Tun hoódde, íba ARSA loi óiye dé. Toi ARSAr torfóttu hoódde íba añára goijjí dé larái íba, 11 tarik, 10 tarik zibá larái goijjí íba añára goijjí dé. Toi e torfóttu no hoódde, mane ki añára goijjí dé no, ítarar loi 11 tarik, 10 tarik zibá larái soillé, íba añára goijjí dé no, íba oinno dhaiye goijjé dé no. Te hén no hoilé hás gorí buzá foredde, mane ki íba ARSA ye goijjé dé. Toi añára zenne niki koumor dalal ókkol asé, hás gorí Rohingya koumore besi besi hát di tará ki hoór, Rohingya koumore confuse ot felaibálla hodin ítara goijjé dé no. Ítara goijjé dé no, yaka hóbor ín uçí aiccé, yaka er hotá hoibar zimma asé dé íte hoódde añára goijjí dé no larái ín. 10 tarik, 11 tarik, añára ude 9 tarikor babe goijjílam dé far uore. Toi en hoór, buijjó né? Te hás gorí onora kiyólla engorí Rohingya koumore confuse ot felaito sódde? Onorar ki hálot? Onorar ki, onora ki NUG r ikká sáñt diyóre Rohingya koumor hók loi dito sódde náki Rohingya koumore hás gorí tafa goitto sódde? Añár torfóttu suallan hás gorí honó báiye zodi zano de óile añár suallanor onora zuab diyaiba. Ítarattú ki mone hoódde? Iya Arakan Army zibá asé, Arakan Army hoódde añára goijjí dé no. Te íba ARSAr torfóttu no boyan nalai dé íba añára goijjí dé. Zaw Min Tun hoódde íba ARSAr loi goijjé dé. Te añárar koumor dalal ókkole maincóre confuse ot felaibálla, óiya noóiya hóbor hodin aní, ere WhatsApp group or mazé dhali dibo ende. Dhali di baade mane ki hótom ekkuare. Hás gorí onora endilla gollotin onorattú no gorón sa, hás gorí buzá foribó. E Hondai mozbut or sáñte asé dé, iyar mazé, Moundo mazé, Moundo hárir mazé hás gorí. Hondara goijjé dé, 1 gónta loi to larái goijjé hoilé, 1 gónta loi to gulir abas fúinne hoilé mottor hondilla mozbut larái óiye. Onora só hás gorí. Te hás gorí onorare Allaye buzíbolla toufik douk. Onora hás gorí dalal báiyain, zedde niki koumore tafa goittó sódde báiyain asé hás gorí. Onorare Allaye buzíbolla toufik douk. Onorar dilor mazé hedayet douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.